Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 22 tarík, e video gorí de añárar alhamdulillah, hásotan zibá mastor Nur Muhammod asé, Faranfur zibá añárar hefzohánar zimmadar, añárar hefzohána soladde aijja báiyor matahátor modde alhamdulillah 2-3 bosór ttú beci ór. Te beci beci gorí añárar ze fuaindin fare gorí somine hunaiyére e bosór nilibó hefzohánattún. Te zetará fuainde fori faibó, e bosór fare gorí nili zaibó goi, 3 bosór 4 bosór fanná foriyére. Te ehón fuain cúain inore one ze forigín, ze fossorgín hádiya dibolla hoiyére hoiyón. Te alhamdulillah añára ehón hólibár duanor modde aiccí niziya. Te onor hañsé incállah mustakil hólibáttu fusár loiyére hogos lagibó, te ezzonolla fen oddo bazu có. Zibá añárar muhtarom janab Faranfuror mastor Nur Muhammod bái asó. Allah taala onor hás gorí hayator sehétor modde Allah borkot gorí douk. Zibá añárar hás, alhamdulillah, zettún ziyán zorurot lage yían fura gorí de ére bútore. Te ehón ze fuain cúain alhamdulillah one hádiya tufa dibolla buliyére, fuaindore kurtar hot dibolla, ar fen có, kurta có ene dibolla buliyére one ze fuaindin fare gorí niyeler. E fuaindinore ehón incállah hólibár duanor modde aiccí de. Te mustakil añára hólibáttu fusár loiyum de fuaindolla hor hogos lagibó de, fenolla hoddúr lagibó, kurtalla hoddúr lagibó de yían fusár loiyum. Ibá zeddúr lagar hoddúr one kini diban diri. Abaiya, hólibá sáb, hor hoddúr lagibó ere fuaindinolla? Hor lagibó de kurtalla 2 gos, fenolla 1.5 gos. Ji. Mot 3.5 gos gorí ere. Ekzonolla? Mot 3.5 gos gorí ere, ar fenolla total lagibó de 42 gos. Accha, accha. Alhamdulillah, ibá óilde beci mubarok hólibá, zibá Boli Bazar modde asé ziya, te añára ere aiyére, alhamdulillah, ibá ttú ar age beci beci ustad ókkol fuain cúain de hor ókkol silaiye, te ibá iyar modde aiyére fusár loiye, fusár lonor fore, ehón ibálla uggwá añára hotábattar hoi de, fuaindolla hor hogos lagibó de yían. Ei ekzonolla alhamdulillah fen có, kurta có, ekzonolla 3.5 gos dóre hor lage ziya. Etebare hás gorí beci beci cúkuriya. Allah taala onor hás gorí amodonir modde, bebsar modde Allah borkot gorí douk. Zibá Faranfuror mastor Nur Muhammod bái asé, zibá añárar hefzohánar zimmadar, añárar hefzohánar komiti. Acá gorir one ze fuaindin somine hunaiyére fare gorí niyele, tarare one ze hádiya tufa dibolla buliyére aiccó. Ehón fuaindinore alhamdulillah horor maf loiyére, hor kini loi, hor silai dibolla hoiyére aiccí diri diya. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, aijja 22 tarík, cúkkurbar, juma mubarok, beci mubarok din. Aijja ei dinor modde alhamdulillah video gorí de añárar Balokhali 1 Camp 10, zibá añárar muhtarom janab Faranfuror mastor Nur Muhammod, añárar hefzohánar zimmadar, añárar hefzohánar komiti. Alhamdulillah, hólibár duanor modde aiyére ze fuaindin somine hunaiyére fare gorí niyeler. Zettún ziyán zorurot lage añárar hefzohánar yían fura gorí de ére bútottún, alhamdulillah, Kuran lager, yían lager. Ehón one incállah ze fuaindin somine hunar tarare fori buli, yar fore ar fuaindore hor, okkuwar kurta có, fen có. Ei acá gorí hás gorí e fuaindottu ehón hólibáye maf lot diri ziya. Beci beci cúkuriya, e hádiya gín óilde dedde Faranfuror mastor Nur Muhammod hólibáye, fuain cúain hás gorí din, ma baf nai, yetim fuain. Aijja kuna bukuna modot goródde, ére bútottún ze. Allah taala hás gorí mastor Nur Muhammod báire añárar hefzohánar zimmadar, hefzohánar komiti, Allah taala hayator sehétor tuáñr beci borkot gorí douk. Allah musafirot asé, Allah taala asmani wala, zomini wala bipottún hefazot gorouk. Allah taala hayate toiba nosib gorouk. Allah mastor Nur Muhammod báire age añárar hefzohánar modot gorér, muúntu endilla beci beci gorí modot goríbolla Allah taala toufik dan gorouk. E zibá maf loriba ekkená logoi ar zonai. 31. 17.5.